Bhí sa caintlí snútha meall an ceist atá ag dóna geirbh orm sa sin cad a bhúnigh mé do miníon ach in áír atá freigra éigean go mar sin go bháilm an ile chanáil a bhúnaide léamh, scríomh, líníocht, péintáil, canim is ceol ach tá ceacht bháin a bheith mar phríomh ceacht going a bheith sé sin rince. Agus an scéal atá gomsa díobhse nach sé scéal meall achar agus inion agus rince. So, dig ná tasníint an fadó ach an ceann seo tamil ó hin. In áid nachfuil ró ad uing in éonchar. Da bhí fearrán agus sé an tanamhíar ná Donnchadh. Agus bhar Donnchadh go sonasásta séanfar I digín beagbán le doras deascarach an léamh hir duine searcháin in íor a chorcaí sé sin Shark Island mátá na go bhir. Agus ba ghine úntacha ar cosúlam sa dathúil, onric, cliste agus toscair sé cliste de hiig sé go bhhéadach sé cur leis an sonas sa tiige dá bhhéadach sé teacht ar bhean. Agus fear atá dathúil agus onric agus cliste is minic hagann siad ar bhaná atá flathúil agus cnasta agus grábhar agus sin díreach an sais mná ar a tháinig Donnchadh nó a tháinig sé ar níomh agus the inhím chuir sios ar níomh mar seo. Cosúil leis na mná sa bhiotasólíocht bhacalach, péirlach, dréanach, barachas, carnal, créimh cruaige ag sinna go talam sa green school go na drúchta agus báling ar fád an carnaltach ba cheacht nóir in Ísáile le ceannachas snite ce a galúis mar gríon na dúsgach le géal a cneas celce mar bhláán an árlaí a lecna dearga ar gach an róis a bélín midis ar gach na gaiir agus bhí sé faoi ghríocht ag a drach ag a dealamh ag a déanamh agus ag an taispáanta sprolig úntach a bhí sé cosúil leis na dtíine bhín léasta mar sin istéigi riardans bhí sé ar bár ar fad agus pósach iad, pósach Donnchadh agus níomh snurach mar a hála agus an sin is toch an nullig dar gion, bhí cólúdaracha rugach Cillian óg dar Brennan ar bastach Deirdre irhí péiscéile agus seo mar a hála agus Deirdre ag fásan níos de bhuain Donnchadh an ile chináil di. De bhuain sé di léamh, scríomh, líníocht, péintáil, ceol, canna agus rince. Tá é rince an príomhceacht go gcónaí. Agus má dír bhí sé cé. Nuair nach raibh vintaíocht bonóg beag neadaigh sí isteach I maclan na dead. Agus de chealaigh Donnchadh consúnaí ag rince timpeall na seanna cisteanna le solas na tine. Nuair a bhí sí in ann seasamh de cheas Donnchadh ar a bharacíní agus rinne sí bháils timpeall an teomra le cuilce ceol an seintóir Cairníní sa chuaine. Agus an sin, nuair a bhí sí 5 bliain d'aois manamodí bhí sí go smearantí. Agus í ag fiod rince hart, go crothúil, grásúil, passionanta, bheoch lasracha na tine ag léint go chéadmhar le agus iad mar hiúse státe ag lonrú ar lecha an uair láir. Ar ina searcáin, éonóir go gurtaí risín le báha fidal, nó beola le fadóg, nó lábha leis na knapí is na bulig, bheoch Deirdre an muith ag rince. Agus bheoch sí ag fí tápéis le snaimena lúfracht agus lú. Agus ag déanamh is tóch rud dríochta as obair na geoltóirí ag cur crot air agus beocht ann. Agus is tóch a bonan rince do Deirdre agus luasca na farige a dul anúnas an áil idir cladaigh a corp is a hanama. Bhain sí sult agus sólás agus súáilce as an rince. Ach ba an rud ba hena bhíide ná an uair dríochta sin go dtiocach a hatharamach ag rince le inan ar inan hawl sa bhos go dtí go mbeadh an Perth seinte. Áitítar, it is a Truth University acknowledged mar Deirdre in Austin, áitítar gur bonan inion agus bannacht dé. Agus
títar freisin go bhfuil droch bhealacht in an té nach goibh níon an iníon chéile. Agus mar sin bíonn achracha a 7 le gcónaí san níanacha. Agus hiag Donnchadh nuair a bhí Deirdre tuairim 7 mbliana d'aois. Bhí an méid sin scile ice, hiag sé go raibh rud ag an asan gnách a dhéanamh. Nis, tharla sé. Tharla sé go raibh lis I ngurt beag in aice leis an digín beag bán leis an doras deastar gur an taobh hir den se an gáin. Agus tharla sé go raibh rún an leasa rólas ag Donnchadh. Is sé go bhainte seo a chuir de caiimé ceiste chu an gredensibs na siógans na féirs an gredensibs go parsan go ní chreid féin ach tá sí dá. Péiscéala bhí drám áirithe sióga is na féirí seo ina gcónaí in san lis seo agus bhí anna aithne ag Donnchadh orthú mar cosúla hanacha daoine sa seomra seo, chomáid sé súil ar na cósanna. So haar na blianta bhí súlaige ar a dacht is an imacht, bhí srónaige dá ngrúdaracht is dá gócaracht, agus bhí clósaige ar a gceol is a gana. Agus bhí isaige cad a rinne na sióga nuair a tháinig an gealach úr. Mar na blianta roimhe sin le na gáthúil a chun sé é. Ní bhán ach beidir garsún 10 mbliana d'aois ihe bháin, ihe gealaí. Nuair a chunig sé, sióg beag ag léimteach as pán sa lis. Agus chunig sé an firrin beag chéine ag siúil chun na farige síos. An sin gafann sióg amach ar iris carige áid go raibh scáil na gealaí na gachan na glóite ag teacht a dír. Agus Donnchadh ag féchant chur an sióg lámh amháin thar a chúile. Agus na hín sé an lámh eile amach, sús, agus sciub sé an gealach an nós ón spéir. Ní éiteach sé a chreidúd. Ach an firrin beag an sióg chur sé an dain solas for airgid isteach an fóca, cas sé, agus as go brach leis a rís ag tríal ar an lis. Nis, ní raibh is ag an sióg go raibh Donnchadh dá na nuid. Cúig an sióg a reis, cúig sé go dtíon Paul léim sé síos. Go harach, go cáréiseach, cúig Donnchadh saoil, scap sé na seamadí féir agus déir sé síos ar an bhothal dríochta a bhí faoi bhain an óid. Agus má dír, bhí úna faoi méid chunig sé. Bhí hala mór faoi bhain an óid. Agus scapa timpeall imil an hala, de bhí bord agus iad leagthe le tawa agus roa an bhír. I gúine amháin de bhí barlí portras platína geanna chéile in éidir an bhaile, agus thar timpeall de bhí scata mór sióga bailithe, agus iad gléasta I bheistas íldachta den ilicnáil. Ach an rud a bhean súil a Donnchadh, nó an fear a bhí feiciige cúpla secondú hin chias ar an seo. Bhí sesin I lár an éinig agus bhí ard an tlua dírithe Cheas sé mar seo chas sé an ceann siar agus dúirt sé, Curmis tús leis an bhéile, agus leis sin chuir sé lábhaisteach sa fócaige, agus chas sé an gealach lumrach go cháird sa spéil. Agus í ag etalt sús go dtí díal an chúsáin, bhí gachan na glóite gealaí ag lethe timpeall an teomra. Agus bhí gár úntach molta ón slua. Ach bhí siad níos ásta ná sin. Bhí an gealacha, agus an sin thosaigh an ceol. Agus an lehéad ceol, má dhé. Ceol ag borra le beocht is bachúlacht. Ceol a bhris sríanta seanachata na tanga is na saolaíochta. Ceol imil ach fan áthais an anama. Ceol na gealaí. Agus leis an geol tháinig an rince. Bhí na sióga ag pocléimt agus ag sleanú agus ag skipáil hart ag batrún cíoch go castan. Agus hús ar an lis. Bhí Donnchadh ann, tochas in na cosa. Ag tí ar tírig chreid. Agus mar sin na blianta fada an dhéag sin,
De cheas Donnchadh sa ciste agus sa tigin beag bán leis an doras deas darach an taobh hir den searcháin, agus déir sé timppel obair an lé. Mar bhí an lá caite ag a féin agus ag níomh agus ag Deirdre ag olahú, agus bhí bord amháin leagthe agus táha agus rá an bhí I gúine na cisteanna de bhí barrelí porter agus potín I gceanna chéad an éidir an bhaile. Nuair bhí gachrod a réig dúirt Donnchadh le níomh agus Deirdre na cuimne agus an tine a bhócha an sin chuir sé chóta as a hat as duime sé leis amach. Agus hiúil sé chun na farige síos. An sin gabh sé amach iris carige, áit go raibh Scéal na gealaí a teach a díl. Chuir sé lámh amháin thar a thuaile. De hín sé lámh eile amach, suas, agus stiúg sé an gceadach an luas ón spéir. De chuir sé an fóg Caise is duime sé leis a reis a tríal an teach. Nis bhí is ag Donnchadh go raibh sióg dá leanúd. Tháinig sé go fada leis an teach arís go sé steach an doras, chuoich sé súil le na híníon agus le na bhean chéile. Agus an sin cheasse, caiise ceann siar agus screid sé. Chuir mis tús leis an bhéile. Chuir sé lámh na fó, tharraing sé amach an gealach lonach agus caiise go háirt. Agus ag etalt go dtí díal an tí, hí gachanna glóide gealaí iad leathan timpeall an teomra, agus an sin na thosaigh an ceol, agus an lehéad ceol. Ceol ag bara na beochtas bathúlacht, ceol a bhris sríalta seanna caite na teanga is na saolaíochta, ceol imil ach fan áthais an anna. Ceol na gealaí. De thosaigh sé le fadóg éinear, a tháinig tríd na puill sa ceantaí agus na scoilteanna sa bhalla. An sin tháinig fuair na fiddle I gabhar agus an sin búlach bórán, go bíagachs, go beogach, agus de bhí leach an óláir ag prabal leis an rithim. An sin tháinig na ceoltóirí féin tríd na puill is na scoilteach. Scata, mór, sióga, agus iad gléasta I bheistas na ilchanáin. Leis an gceol tháinig an rince. Thosaigh na sióga ag poc leint, ag sleanú, ag skipáil hart, ag batrú an cíochacha casta. Agus tháinig díomhacha le rince Deirdre. Cheas sí suas. Cheas sí amach ar an óláir, leathan slúil. Agus thosaigh sí ag Damhsa. Thosaigh sí a Damhsa. Mar bhréan báistí ag drithlú de lóide ag titim bhí rince. Mar cáithach cuirt na farige an rada ó bhór na dunta le ling stírime a bhí rince. Mar coscéim na súbracha an na gaithe, haar gort orne de bhí rince. Ní raibh de roa ag na sióga ach seasamh siar, féchad iarthaí agus admháil go raibh créatúr dríochta eile dom. Agus bin mar a bhí, cas an ro, dimig le blianta harstal, blianta sonna lá an de léhananta sonna. Agus nuair a tháinig le techt na gealaí uair chuir go rá, da bhí íhananta ceol is craciú ag Donnchadh agus ag níomh agus ag Deirdre. Ach dar nóid ina measc bhí gá lá brónach nuair a fuair Donnchadh agus an sin níomh bás. Agus fágach Deirdre ina héanaar deire in san tigin beag bán leis an doras deas dearach an taobh hir duine searcháin. Ach, da bhí sí cleasta, agus flathúil agus grábhar, agus bailúil gur tháinig sí a fearr a bhí cliste agus ionric. Agus an sin, bailúil í sin go raibh cólúdar ag níomh agam ag Deirdre agus a fearr chéile. Búchalín óg agus do bhaist sí Donnchadh in almós dachar Deirdre. Nis,
Harna blianta, de bhuan Deirdre dámach, léamh, scríomh, líneacht, péintáil, ceolas canna, ach ba é an príomhceacht a gcónaí ná rince. Agus bhí an rince ag Donnchadh óg dríochta leis. Mar sin, nuair a bhí Donnchadh óg 7 mbliana d'aois, cúig Deirdre amach í hamháin, agus go súil na hathair ribbe, chuid sí an ghealach.